Kami pemuda-pemudi Paguyangan akan membawakan cerita Kala Tatua. Kala Tatua adalah naskah suci atau lontar yang bernuansa siwaistik dalam tradisi Hindu Nusantara yang mengisahkan asal-usul kelahiran, ruang dan waktu, dan anugerah Betara Kala, Putra Betara Siwa dan Dewi Uma, di mana naskah ini memuat ajaran filosofi tatua, etika, dan teologi mengenai energi kehidupan ruang waktu yang diciptakan. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Anu Bhadra Jayanti Bhadra. Dadi pira pinten dadi kunang ikang kala. Ulun ri sira Hyang Hyang Intapu Haji Saraswati. Apan ina manusa nira hang ngaturaken wiracarita Purana Kala Tatua. Ingsun lawan sira Hyang Guru Rika Saraswati Kawiswara. Apan wani ngucaraken lingga nira Hyang Dewata Kala Tatua. Maka pamurwaning kanang carita. Om Atma Tatua Atma Sudayam Om Sri Pasupatia Om Pak Sama Sampurna Jaya. Ri seda kala dene Hyang Siwa makelawan Dewi Uma, manjang sana yatu, marwataning awak. Yata nenten sida angradat ikang semaya, sira Hyang Siwa. Apan listu ayu rupanira Dewi Uma, yata nimitaning metu kama mujuk. Mari kanang segara. Pradana parasa sami ayoga. Wendo abakitra dewa dewi sami yoga. Ri seda kala dene Hyang Siwa makelawan Dewi Uma. Apan riwus paweh panugrahan, yata bipraya mbasira Sang Hyang Adi Kala. Wah, ulun hiang-hiang entan surungut. Apan aku metu sate sahana. Ujar samping Ibu Pertiwi. Apa ayu sampai dat akasa pangeliat ya ya tedetnya. Kan hanu walin. Asa muka ruwat ning kala diraja. Agelu mampu candi gua. Surya. sira Hyang Betara. Bapa sira Hyang Siwa madadi manik emas sira Sang Hyang Adikala. Inggih ngarania ri sedek rare-rare mapupul ring madya désa. Sakelebet amari désa madadi lati ing tengahing lati. Ri sedek rare-rare mapupul puniki, Sang Hyang Adikala ring tengahing lati meti. Nyapa, nyapa ring tengahing latri. Pakulun Hyang Hyang Baktu aku Adikala. Mangara denira. Ida Kakita Sang Hyang Buta Kala Tiga. Buta Bujari, Durga Bujari Kala. Ibu ngarani ring tengah loka. Sang Adikala kajegal dening Prabulu-Prabulu. Lelangit ring Abraha Ambaralayu. Aku metu saking Banhanu. Ring purwa aku mangaran Duta Janggitan. Ring daksina aku mangaran Duta Pak. Ring pascima Buta Pita ngarannya. Ring utara ira ngarannya. Ing tengahing mandala aku Buta Kala Tiga. Oh, oh. Aku Sang Kala Déwa, Sang Kala Déwa, Sang Kala Daksina, Sang Kala Utara. Déwa Bumi Siwa Toyan Déwa Téja Samiranam Déwa Iti Sumerta Sada Siwa Namo Nama. Om Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa. Om lukat sira buta dengan samurup sangkanika. Lukat sangkanika masamurup ring Buta Durga. Lukat Betari Durga masamurup ring Betari Uma. Lukat Betari Uma masamurup ring Betari Durga. Ya ta maka katatuan dinira Sang Hyang Adikala. Ya ta mangaran kala tatua sang mangkana. Om Sidirastu Atu Tatastu Awignamastu Atu Tatastu. Kasama sampurna ya namah. Om Santi, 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 Santi Om. Beri tepuk tangan yang meriah buat Banjar Adat Peguyangan Yohanes Satya Swadarma dengan judul ogoh-ogoh Mahakala. Tolong beri jalan untuk masyarakat di bagian utara. Tolong dibuka dikit nggih. Inggih, luar biasa niki persembahan dari Peguyangan dari Setu Yohanes Satya Swadarma dengan Mahakala. Untuk masyarakat yang berada di sebelah utara, dimohonkan untuk membukakan jalan niki. Inggih, suksma titiang aturang niki untuk Peguyangan. Berikutnya, kita sambut.